yma i ddathlu'r llwyddiant chi ac i'ch llongyfarch chi a gwblhau a phasio cyrsiau iaith y cynllun sefydlog. Mae hi'n noson o brwyo yma heno ar gyfer athrawon cynorthwywyr dosbarth a darlithwyr sydd wedi bod yn dilyn ein cyrsiau iaith ni. Mae nhw'n athrawon o'r sector cyfrwng Saesneg a'r sector cyfrwng Cymraeg ac maen nhw'n dod ato ni am gyfnodau sefyllol i ddatblygu sgiliau iaith fel i bod nhw'n gallu drosglwyddo'r sgiliau hynny yn ei gwaith fel athrawon o ddydd i ddydd yn yr ysgolion. Wrth gwrs gyda Carwyn Jones nawr yn sôn bod angen miliwn wedi rhoi'r her o filiwn o siaradwyr erbyn y flwyddyn 2050. Yna, dyn ni'n gobeithio bod ni'n mynd yn helpu Llywodraeth fynd tuag at hynny. Dysgais i Cymraeg yn yr ysgol blynyddoedd ar ôl, achos doedd dim Cymraeg yn y teulu o gwbl, achos fy nheulu wedi dod o Iwerddon. Ond nawr dwi'n dysgu mewn ysgol yn Aberpennar a dwi'n cydlynydd Cymraeg ail iaith yn yr ysgol. Felly, doedd dim lot o hyder gyda fi i siarad Cymraeg. Dwi'n iawn gyda'r plant bach, ond nawr dwi'n gweithio mewn dosbarth 6. Felly oedd rhaid i fi datblygu safonau yn yr ysgol hefyd. So yn heno, yn wych, mae fe'n rhoi cyfle i gwrdd lan eto gyda rheinadd ar y cwrs gyda fi. Gyda ni hwyl a sbri a neud popeth trwy gyfrwng y Gymraeg, oedd e'n gret, mae rai gweud, mae fe'n wych. Roedd y cwrs yn ffantastig achos roedd y tutoriaid yn bendigedig. Doedd dim pressure o gwbl, jyst gymaint o cefnogaeth i defnyddio'r iaith trwy'r dydd. Ac oeddwn ni'n meddwl oherwydd bod Ian Gwyn Hughes yn dod yma heno i roi'r gwobrwyon i'r ymarferwyr ar y cynllun sefyllol, byddwn ni'n trio cysylltu hyn gyda lansio y prosiect yma gwlad, neu fel byddwn ni'n ei ddeud yn Sir Drefaldwyn, gwlad. Prosiect ydy hwn nath godi yn sgil yr ysbrydoliaeth dwi'n credu nath Ian a'r tîm pêl-droed roi i ni fel Cymru yn yr Euros. Felly mewn ffordd, dyn ni am ddiolch i'r FAW, a beth dyn ni am wneud ydy dechrau cyfres o sesiynau yn y brifddinas mewn gwahanol leoliadau yn rhad ac am ddim i ddysgu yr anthem i'r cyhoedd a hefyd i ddysgu caneuon eraill mae pobl yn ei canu ar y teres. Ian Gwyn Hughes o Gymdeithas Pêl-droed Cymru oedd y gŵr gwadd ar y noson. Yn ogystal â chyflwyno'r tystysgrifau, roedd a hefyd yn lansio prosiect arbennig iawn ar y cyd a'r brifysgol. Da ni'n arbennig o falch o glywed am gynllun gwlad. Dwi'n gwybod os chi'n cofio nôl i gêm Gwlad Belg yn Stadiwm Caerdydd yn y rowndiad rhagbrofol o'r Euros. Ar ôl 70 munud, y dorf yn dechrau canu hen wlad fy nhadau a codi'r chwaraewyr achos nhw'n gwybod bod nhw'n ei herbyn i fyny erfon ni ar y blaen. A yr ymateb yn ystafell newid wedyn, y chwaraewyr i gyd yn ymwybodol fod y dorf wedi'w codi nhw wrth ganu'r anthem bryd. Dwi wedi clywed unrhyw beth fel yna yn ystod gêm. A sim dwywaith fod y canu wedi cryfhau a gwella yn y gemau pêl-droed. Mae unrhyw beth sydd yn mynd i ehangu ag ychwanegu at hynny i'w groesawu. A wrth gwrs yn naturiol, da ni'n mynd i'w gefnogi fo achos pethau chi'n clywed yr anthem neu unrhyw fath o ganu a'n ysbrydoli yn y stadiwm yna, a mae'n ysbrydoli'r chwaraewyr efo. Dwi'n meddwl bod y Euros yn bwysig iawn am y iaith, achos pob un yn Cymru yn falch o Cymraeg nawr. Beth yn ei allan yna, gyda'r bwriad o wneud mwy na phêl-droed, o roi Cymru ar y map, ond dwi'n credu falle fod ni wedi disgwyl fydden ni'n llwyddo cymaint. Ond dyna ni ddigon o siarad a hel atgofion am yr Euros a haf 2016. Noson yr ymarferwyr oedd hi wrth gwrs, a fe gafodd pawb noson i'w chofio. Maen nhw wedi gweithio'n hynod o galed, ac felly mae'n binnacle ar gyfer hynny. Mae'n gyfle i ni ddweud diolch, ac mae'n gyfle i ni hefyd i ddangos pa mor falch ydy ni ohonyn nhw, ac i sicrhau bod nhw'n cynnal y momentum yna ar ôl iddyn nhw fynd yn ôl i'w ysgolion. Mae wedi cael cyfle i ddysgu'r Gymraeg, ond nawr mae'n bwysig bod nhw'n defnyddio'r Gymraeg ar bob cyfle posib. Roeddwn ni'n falch iawn i fod ar y llwyfan hefyd yn cael tystysgrif, achos
mae'n gwych jyst i fod yn gallu siarad y iaith nawr.